Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Memar Rohingya Kunira FYC gurufot cámil asé de murubbi ól bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Ji cúkuriya, manúic ódde añí Memar Saddam sáb guruf amáre ekká hotá fáñci ói zargói de, yíanolla buli re guruf yían mane hoói dibo. Hotá óile ki hoó, aziya añárar kemfo bani zedún kemfo asé Rohingya Bangladecor mazé, fottíkta kemfor mazé aziya ki buli hoilé mane háliya eggúa miting goijjé. Ziín boro boro moulovi asé, yar fore zai ziín dhoóñr dhoóñr mastor asé, yar fore sairó gurufor fuain, mane sairó gurufor komandar ókkol zai, eggúa beci mojjut gorí, mane wada ahad gorí eggúa miting goijjé. Kemp uán hoóde yíanot. Yar fore ítara gorónor fore aziya abar fottí kemfor moidde mani hén mazi, cén mazi ne mocora, miting goijjé. E mitingor mazé hoói diyé de hondilla kemfor mazé fottí uggúa mazittí zeto femili asé, eto femilittún eggúattún uggúa, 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 uggúa fua diya foribó. Tin dinor mazé. Zodi há, honó górttú fua uggúa no zar, hán gottú dekíle fua ítare, ítare góror háiddo bondó gorí dibó. Yar fore za cóhare zur gorí nizaibó, ostoro dóri gorí. Yar fore tin din, zeddúr tin din diya fore, héddúr tin din cóhare dibó, 2 mac 3 din dibó. No buzó? Yar fore zai zedún malamal lager, hédún malamal Bormar cóhare dibó. No buzó? Iín aijja añára bafe hoó diyé de. Tóile eçé abar háliya lóti komiti banibó. Sát zon, sat zon uggúa fottí bollokottí komiti banibó. Íba kiyólla banibó de hoódde dekíle, sát zon híine fottí góttin ekzon ekzon fuain tulibó. No di no faribó honikké. Zodi honikké no di dekíle ítarar háiddo bondó gorí dibó. Ar no di, no zaiyum buli hoi oinno mikká hamot giyói, hamottí aá foribó. No aiddo dekíle ítarar guccí mare zeto, zeto femili háiddo far, héto femili háiddo bondó gorí dibó. Yar fore zai zedún mosjid madarasa asé, fottí mosjidot madarasattí fuain diya foribó. Zodi madarasattí fuain no dodde dekíle madarasar nam cóhare bondó gorí dibó. Yar fore zedún mastor asé, be fottí uggúa mastorottú larat za foribó, trenin cíka foribó. Tóile iín aijja añára bafe elan gorí diba lagi. No buzó? Te ítara háliya lóti ham cúru goríbo. Ítalla iín beci kúcir hotá. Yar fore beggúne dua goríba, ham beci zoldittú zoldi ham ói zaibo. Iín aijja beci speed or sáte boyan goijjé yíanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Manúic ódde, háliya lóti gurufot fúnibi otóba kemfor mazé ham indira indira ham gorór bóli, híyan gorí háliya kemfot fúnibi. Obaze sairgúa guruf ek ói hoiyé de yíanolla Mog bagittí gúm, sukór gúm háram ói giyé. Zodi kemfottí fottí gótti uggúa uggúa manúic zaddo dekíle, tóile Mog bagiré mara dó no foribó, ítara onekkán dhour daibi. No buzó? Incállah. Ami yían hoiyóre aiccí yó, óibi yó, háliya lóti incállah start dibo ham. Toi yián amáre furafuri Bangladecor sát beci asé, incállah. Allaye Bangladecor cóhare, zonogonore Allaye tarare hefazot rakók, Allaye tarar decóre torki gorók, incállah. Rohingyare eddúr saport goijjé de yiánor de lakkó lakkó cúkuriya añárattú Bangladecor cóhare. Tará nize baze tin din cíkaiyóre, tará nize baze fil di, tará nize baze fuain tuli tulóre hoilé añára ettór cúzuk zibonot no faiyum añára. Tóile añára cúzuk ibá hárai félai dite gile añára zindegi borbad gorí félai faijjum kemfor mazé cúzuk ibá no faiyum. Tóile yíanolla háliya lóti incállah fottí zaga zaga miting óibo, fottí zaga zaga bolloke bolloke fuain tula cúru goríbo. Toi tuáñra yó bidecót tákile yó tuáñra yó beci mehénnot gorór dekír añára, zettóran farór ettóran bout zaga ba zaga mehénnot gorór. Kintu tuáñrattú ekkán jinis fuain félai diya foribó, ezzone ezzone gail diba nikán. Háliya yíano hoói diyé, aijja ibá fólana dol, ubá dosana dol, yían forók no goittó mana goijjé. Yían abar mazi ókkole añáráre hoói diyé ba. Eçé dol forók goríbar nái, yían hoiyé. No buzó, yíanolla hoói diyé ba. Añárattú ehón aijja tuáñra doloré gail diba de, yían hoto cúndor lage de no. Otóba giyói de zoma, fozat goijjé giyói, íin ehón ar tuliyóre faida nái. Íin tulón mani zindigi bosór fozat gorí gorí tákam, dec no faiyum. Tóile ziín age fozat óiye híin age ek saide raká foribó, ek saide rakí notun bábe ham gorá foribó. Te yíanolla, tuáñra zodi otóba ARSA re thík asé, ARSA re gail dór. ARSA ham goitté sá de gele de ham no goríbo, tóile añáráre maincé sabot no goré kiyóre. Kiyá tará zeto hárafi goré, eto zodi tará tarik goré de gele, tóile taráttu onek onek buza zaibo. Te ítalla añí acá gorí tuáñra ziín gail dór, íin gail de bondó gorí do. Tará saáine hotó zulum gorí fare. Zulum ze zeddúr lame héddur bize de. Yaiyo tará zeddúr lame héddur bizibo hámaka. Nobuzó? Toi incállah kemfor ham aijja. Añárattú asóle aijja beci kúci laiggé. Ze bollor manúic beci kúci óiye. Hotá fúniyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji bodda, cúkuriya. Oma, añára yadde hotá ín hoiddiya, yamma mane beci beci ín loi kúci óiye de manúic eriya. Ehón bura uggúa er ki hoóde hono bodda, añár nam agottí dengó dua bura uggúa lori duri duri aiyér, añára ín loi hotá hoiddiya lla. Manúic bolte manúic de beci óibo, duún Rohingya. Uçá eçé, giyé mane 15 lak Rohingya. Beci óibo no? 15 lak óile beggútte zon zon óile 15 lak manúic ódde né? Ó ma, are beci óibo, 10 kuri, mane, abar last no óile 15 lak manúic óibo. Abar hom ma no óile, abar basana gorí de 15 lak manúic.